Tij neej tsa sawv daws, nej tuaj nrog peb zov hnub zov hmo no ua sawv daws tsaug na. Yog vim hais tias yawg hlob no tau tso peb sawv daws, nej thiaj sawv daws thiaj tau tuaj zov hnub zov hmo no. Kuv yuav hais ob lo lus xwb. Kuv tsis hais las yawg loj rau qhov tias kuv tsis xav kom nws ncaim peb mus, nws tsis xav kom nws ncaim nws tej me tub me nyuam peb dawb mus. Yawg loj no txij thaum nws sawv los ua coj peb nyob rau teb chaws Nplog ntawm qhov ntawd, nws lub dream nyob sab tim ub, nws hais tias kom nws cov tsoom haiv neeg Hmoob no kom txawj ntaub txawj ntawv, txawj twm txawj sau, txawj hais lus Nplog. Mas peb cov Hmoob no nyob qab roob qab hav nyob txog qhov twg los nws yeej yuav tsum coj kom tau cov hoo hia coj mus kom txog rau qhov ntawd kom tas. Txawm hais tias peb cov Hmoob tsis muaj tus txawj ntaub txawj ntawv kawm ntawv siab los mus los tus kawm paus hab paus hauv los nws coj los mus qhia rau paus ib paus ob ntawd. Peb Hmoob nyob rau teb chaws Nplog ib lub sij huam thaum peb yawg hlob los coj peb no peb cov Hmoob ntawd thiaj li txawj ntaub txawj ntawv, thiaj tau tuaj mus kawm dej coob tus, cov los mus ua thab ham ntawd thiaj paub ntaub paub ntawv, nrog Nplog tham tau ua tau ub tau no. Tsis tas li ntawm qhov ntawd, thaum peb tuaj txog teb chaws tim qhov tim no, yawg hlob thaj nais phoo Vaj Pov no, nws hlub nws tsoom haiv neeg Hmoob tshaj nws hlub nws cov poj niam me nyuam. Poj niam me nyuam tau noj tsis tau noj, kawm ntaub kawm ntawv tsis tau los nws tseem hais tias qhov ntawd tuaj tom qab, nws muab tsoom haiv neeg Hmoob tag nrho tsis tuaj pem hauv ntej. Nws mus qab roob qab hav, nws yeej mus, nws lub dream nws yeej mus qhuab qhia Hmoob hais tias nyob teb chaws no yuav kom nom tswv paub yus, kom nom tswv ntshai yus, kom nom tswv nab thwm yus. Mas Hmoob nyob txog qhov twg, txog qhov ntawd yuav tsum muaj lub koom haum kawj khwb los. Lub koom haum kawj khwb los no ua tus taas nab tus coj peb Hmoob. Es lub koom haum no mus txog qhov twg ntau los hais los luag thiaj mloog peb, luag thiaj nab thwm peb. Mas peb Hmoob peb tuaj nyob tau 35 xyoo lawm rau teb chaws no, cov koom haum ntag thiaj li sawv qab teb thoob qaum teb tag nrho tib si. Cov koom haum no ces yog ib qho dream ntawm yawg loj, nws hais tias yog hnub twg tsis muaj nws lawm los tshuav cov koom haum no ua nws lub qhov ncauj, ua nws lub qhov muag, yog nws lub dream mas coj peb Hmoob no mus lawm tom ntej kom mus haum xeeb. Mas hnub no yawg loj tau, thaj nais phoo nws tau tso peb pov tseg, txog nws lub caij nws mus, txog nws lub nyoog nws rov lawm, thiab tab sis nws qhov dream, qhov yuav nrog peb nyob mus tom ntej no, nyob puas txhiab puas xyoo tom ntej no, lawv yog cov koom haum ntawm qhov ntawm no. Nej cov koom haum no yawg tsa los ua kom sawv daws twj tua tau es thiaj kawj khwb tau los. Nej los coj peb Hmoob los tom ntej, nej nyob txog qhov twg nej cov sawv coj peb Hmoob, nej peb niam peb txiv, mas sawv daws cov sawv los coj cov koom haum no, xav kom nej coj kom peb Hmoob no sib haum xeeb. Yus sawv los cov coj lawm, nej yog taam peb niam peb txiv, nej coj peb Hmoob mus tom ntej, peb yawg loj no nws lub dream ntawm qhov ntawd thiaj li yuav tsis, thiaj li yuav become reality. Nej coj, nej tsa hnub nej qhov ncauj hais xwb mas thov kom peb Hmoob haum xeeb. Yog hais tias nej coj nej muab peb npeej ua ob pab na, peb ua cov me tub me nyuam ntawm nej qhov ntawd, nej kom peb ntseeg pab twg peb tuaj pab twg. Pab sab laug los yog peb xav yog, pab sab xis los peb xav yog. Kuv xav hais tias qhov ntawm no, cov khoom no, it is not the hard job, it is not difficult, but it is not easy too. Faj cia rau nej na, nej coj peb Hmoob mus lawm tom ntej, ua yawg lub qhov ntsej qhov muag, coj mus kom sawv daws haum xeeb, coj mus kom sawv daws ua ib pab ib pawg, es luag thiaj ntsia peb tseem ceeb. Es kuv lus muaj hais li ntawm qhov ntawm no xwb. Tej no qhov yog qhov kuv pom hais tias yog ib qho dream ntawm qhov yawg xav kom peb Hmoob no lub neej mus tom ntej zoo li cas. Ua tsaug ntau ntau.